le batjha hona ka le batjha ha re ke be re itshireletse jwalo ha se hangata re itshireletsang jwale ke mo ke le ka tla tsatsing lena la ke mpe ke tlo tseba boemo ba ka hona maemo a ka na jwang re le batjha re phela le kokwanahloko ena ya HIV and AIDS and hodima ho jwalo ke bone le bona batho ba batjha haholo ba tsebang ho check bele ne ke batla go tla tsatsing la ka jeno ke tlo ke tseba boemo ba ka bona ke HIV positive or negative. Tabena ke nahana e tla qala dilemong tse 12 ho latela bophelo ba hona jwale e se hlakile hore motjha ha e sa le dilemong tse 18 ya hodimo bana ba hana jwale ha ba sa tshwana le bapedi ba fetohile go se bana le diketso tsena tse eno tse jwalo jwale re tla ba qala ka 12 ya hodimo bonyana ha go utlwisise hore nka ba le bokgoni ba hore Katlo a so etse 15 years nka ba le bokgoni ba hore nka dula le Katlo tafoleng ka hore Katlo o sebedisa condom hobane ha o sebedisa condom o tla bo itshireletsa maemong ana a itseng ngwana di mo di 12 ke yana tlo ruta ha ka monka go mo ba fatswa montsha gona e bula bang tlo etsa ga ndata ha e bula ka ntena e bula ka ntena ha ke ngwana wa mmona le 11 ngwana ha o ka qala wa bua le yena ha re se re le mo menateng re lo kopana le batho ba nang le bothata re hloka fela taba boitshepo bothata ba batjha ke ho rata tjhelete le ho se ikamolele ho fetetse fela ke tla tseba dielang mara nako yane ngwana wa hao o so mmona go kena wa kula a sa le mathateng a lefu bona o itshenang ka kganti ka be ba no ka le ngwana ena o mo le mose dintho tse ka tsa welang mo ena bophelong ba ke taba ya kana go mo tseba ona motho ba itshire ka tsela ya feng bana bonda de hangata ba re ke mekopu bana ba kwana o tla fumana ho hangata e tle ka o tseba mezamo ya bona e tle ba le ba tshaba ba tle ba o test. I think also the family contributes a lot hore a retse who we should be. If more house a bulo ena ka ntho tsa AIDS then you don't actually care hore na ho etsalang ka wena wa bona go aphila but you don't actually care hore what's going on with you but have motswadi le teng a khona go motivate wetseng when you become motivated yourself you take an action ho bona hore you ophela tseleng a direction e hantle ba ka kgothaletswa ka ho fanwa ka thuto ho mafumahadi a bona e be bona ba fanang ka tshusumetso haholo ho batho ba nang le malapa go rutwe bomme thoroughly go ha ba fihla malapeng mane ba fitisetse thuto ena hantle ho ntate ba dule fatshe ba buisane le bona ke lo kgothaletsa ba bang beso ba tjha hore ba mpe batle ho tlatla ba tseba boemo ba bona hona ba maemong a feng ha re tloa mona re tlo thusa batjha ka dipitso ho aha tshepo e ne se le siko ho aha boitshepo bo ne bo bonahetse hore ba hlokahala ho bona hore re bone hore na ha e le hantle kgomo ena kapa tlou ena e tlang e matha re hlola jwang ho qala ka batho be ke dulang le bona sebakeng se ke dulang le bona ko ba kgobokanya ke dula fatshe le bona jwale ke ba qoqela ditaba tsena tseo re ithutileng tsona mona mme ka tsela eno tle se ntse ke fitisa molaetsa
ona o fumaneng mona ho bohlokwa ho phela hantle o sena di-multiple partner ho qoba mafu ho bohlokwa hape hore ba hlahlobele HIV ba tsebena ba phetse jwang mme haeba motho a ntse a na le tshabo a fumane kgothaletso e matla hore a qeteletse a ile moo mme ke tla ema ka maoto bona ke a ba thusa.